ختامنا אלוקינו מלך העולם אשר בחר מלווים טובים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ומשה עבדו ובישראל עמו בלבי האמת והצדק דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות בארץ בנימין אשר היה דבר אדוני אליו ממה יושיהו בן עמון מלך יהודה בשלוש עשרה שנה למלכו ויהי במרקים בן יושיהו מלך יהודה עד תום עשתר עשרה שנה עשתר עשרה שנה לצדקיהו בן יושיהו מלך יהודה עד גלות ירושלים בחודש החמישי ויהי דבר המונה אליי למור בטרם יצור חבר בטן ידרתיך ופטרם תצא מרחם מקדשתיך נביא לגויים נתתיך ואומר אמנה אלוקים הנה לא ידעתי לדבר כי נער אנוכי ויאמר אמונה אליי אל תאמר נער אנוכי כי על כל אשר אשלחך תלך ואת כל אשר צווך תדבר אל תירא מפניהם כי תחני להצילך נאום אמוני וישלח אמוני את ידו ויגע על פי ויאמר אמוני אלי נתתי דבריי בפיך ראה הפקדתיך היום הזה על הגויים ועל הממלכות לנטוש ולנטוץ ולהעביד ולהרוס לבנות ולנטוע ויהי דבר אמוני אלי לאמור ויהי דבר אמוני אלי לאמור מה אתה רואה ירמיהו ואומר מקל שקד אני רואה ויאמר אמוני אלי הטפת לראות כי שוקד אני על דברי לעשותו ויהי דבר אמוני אלי שנית לאמור מה אתה רואה ואומר סיר נפוח אני רואה ופניו מפני צפון ויאמר אמוני אלי מצפון תפתח על כל יושב הארץ כי הנני קורא לכל משפחות ממלכות צפונה נאום אמוני ובאו ונתנו איש כיסאו פתח שער ירושלים ועל כל חומותיה הסביב ועל כל ערי יהודה ודיברתי משפטי אותם על כל רעתם אשר עזבוני וקטרו לאלוקים אחרים והשתחוו למעשה ידיהם ואתה תזור מותניך וקמת ודיברת עליהם את כל אשר אנוכי אצווך אל תחת מפניהם פנחיתך לפניהם ואני הנה נתתיך היום לריר מבצר ולעמוד ברזל ולחומות נחושת על כל הארץ למלכי יהודה לשריה לכהניה ולעם הארץ ונלחמו אליך ולא יוכלו לך כי תחני נאום אמוני להצילך ויהי דבר אמוני אלי לאמור הלוך וקראת ואוזני ירושלים לאמור כה אמר אמוני זכרתי לך חסד נעורייך אהבת כלולותייך לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרורה קודש ישראל אמוני ראשית תבואתו כל אוכליו ישמו
תבוא עליהם נאומה מוני גואלנו מוני צבאות שמו קדוש ישראל.